ក៏ដាក់ឈ្មោះឲ្យនាងនឹងថាបុត្រនរបុប្ផាលោកមានអាយុ15វស្សាលោកតាក៏ភ្លុបប្រតិនឹកកណិតចៅស្រីព្រោះពេញរូបពេញរាងទៅហើយលើកំប្រីកំប្រីគ្មានគ្នាគ្នានឹងលេងប្រឡែងឯកឯងអបសុកវិបត្តិក្នុងចិត្តស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាមកកាន់ឆានែលនីនួនមួយអមរបស់ខ្ញុំបាទជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញអំពីរឿង បាទកំណើតសត្វឆ្មាបាទសូមចុចពាក្យ ទឹះឧត្តមមួយទៀតស្រះនោះមានទឹកថ្លាមានដោះឈូកក្រហមឈូកសនិងបុផាផងទាំងពួងគូជាទីសប្បាយនៃមច្ឆាគ្រប់បែបបត់មត់ច្រាំងនិងជ្រៀលមុខគួរឲ្យសប្បាយពេកណាស់ស្រះទាំងបួននៅឆ្ងាយពីអាស្រមប្រហែល1យោជន៍ព្រះឥសីក៏ធ្លាប់តែទៅស្រង់ទឹករាល់ដងផងដែរមានសម័យថ្ងៃមួយព្រះឥសីគង់ចម្រើនវេតាកាវណ្ណាដោយញៀនឈានលោកី គ្រប់គ្រងទៅឃើញថាអោមានទេពធីតាមកចាប់កំណើតក្នុងផ្កាអកលដែលដុះក្នុងស្រះឧត្តរមានអាយុ9ថ្ងៃហើយតើអាត្មាអញក៏ខានទៅស្រង់ទឹកឯស្រះនោះ9ថ្ងៃហើយដែរព្រះឥសីក៏ដាក់ស្មងស្មាតគិតថាអាត្មាអញគួរយកមកចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាចុះគិតហើយក៏រៀបអង្គចង់ដំណើរតម្រង់ទៅទិសឧត្តរ ដល់ស្រះហើយព្រះអង្គឈរសម្លឹងមើលគ្រប់ផ្កាឃើញផ្កាអត់កលមួយធំខ្ពស់ឃើញនាងទេពធីតាអង្គុយក្នុងផ្កានោះព្រះឥសីក៏ចុះទៅកាច់យកផ្កានោះមកហើយនិមន្តត្រឡប់មកកាន់អាស្រមវិញចិញ្ចឹមថែរក្សាជាសុខសប្បាយលុះដល់នាងធំក៏ដាក់ឈ្មោះឲ្យនាងនឹងថាឧត្តរបុប្ផាលុះមានអាយុ15វស្សាលោកតាក៏ភ្លុបប្រតិនឹកកណិតចៅស្រី ព្រោះពេញរូបពេញរាងទៅហើយនៅកំប្រីកំប្រីគ្មានគ្នាគ្នានឹងលេងប្រឡែងឯកឯងអបសុកវិបត្តិក្នុងចិត្តដូច្នេះគួរតែអញយកបុប្ផាមួយទៀតមកជប់ឲ្យកើតជាគ្នាក្រាន់បានជាពីរនាក់ព្រះឥសីក៏គិតហើយឆ្វាញយល់ថាឥឡូវបើយកផ្កាដទៃផ្សេងមកជប់ជាមនុស្សទៅឃើញថាជាជាតិផ្កាដូចគ្នាដូច្នេះ ចាំយកជាតិដែលកើតចេញពីនាងផ្ទាល់វិញឥសីគិតហើយក៏ហៅនាងឧត្តមបុប្ផាមកផ្ដាំថាបើកាលណានាងធំពេញវ័យពេញរូបរាងមានរដូវហើយចូលនាងដិតសំឡីយកមកទុកឲ្យតាតានឹងជប់ឲ្យបានគ្នាគ្រាន់នឹងលេងពីរនាក់នាងឧត្តមបុប្ផាបានលើកលោកតាមានពុតិកាហើយក៏ត្រេកអរពន់ពេកលុះដល់គម្រប់ពេលដល់មានរដូវកាលហើយ នាងក៏យកទៅថ្វាយលោកតាតាំងពីបណ្ដាំលោកតាមនីឥសីប្រាប់ទៅនាងនោះថាអើចៅថ្ងៃស្អែកនេះចៅនឹងបានគ្នាជាពីរនាក់គ្រាន់និយាយគ្នាលេងសោះនឹងអបសុកហើយនៅវេលាយប់នោះនាងដេកពុំលក់សោះទន្ទឹមចាំតែព្រឹកឆាប់កាលនាងបានគ្នាជាពីរនាក់នោះព្រឹកឡើងលោកតាក៏បិទទ្វារគាត់ តាំងវេភនែនបងរួមភិវនីមុនជប់បានឆ្មាញីមួយសម្បល់3អំពីលោហិតរដូវនាងដែលប្រដិតឲ្យទៅនោះរួចស្រេចហើយឥសីហៅនាងឧត្តមបុប្ផាមកហើយឥសីក៏ហុចឆ្មាមកឲ្យនាងប្រាប់នាងថានេះជាគ្នារបស់នាងហើយសត្វនេះឈ្មោះថាធាមាសត្វនោះចេះនិយាយគួរសមជាមួយនាងនាងក៏ទទួលយកថែរក្សាដោយសេចក្តីស្រឡាញ់និងពេញចិត្ត ទុកដូចជាកូនឬប្អូនឆ្មាសម្បល់3នោះទុកក្នុងបន្ទប់ទៅណាមកណាតែងយកទៅតាមនិយាយគ្នា3ដូចមនុស្សដូច្នេះលុះដល់អាយុនាងបានដល់17ឆ្នាំទើបឥសីដាក់កំណត់ច្បាស់មេត្រាឲ្យនាងកាន់កុំឲ្យកាន់ច្រឡំសម្រាប់ជាច្បាប់តកូនចៅស្រីស្រីឲ្យក្រោយក្រោយទៀតគឺថាជាតិជាស្រីទាំងអម្បាលម៉ានមិនត្រូវទាត់ឆ្មា នេះនឹងជើងឬវាយក្បាលនឹងអំបោសឬមួយនឹងដំបត្រីអាងទេ
cùng tha tới tuột thẹ sống bay tới đa cần nón có mình bàn này tới bất sát ní cát la đòi lẹ nâng đầu sợi bờ sợi nà tuột thẹ rứ đa cần nón sát ní háo thả sợi hân lẹ hỡi bờ bờ bất tra đòn từ háo thả sợi khát lẹ to một bờ màn đập bốn khay sạch chma có cả bàn côn chmuôn mùi tiết cứ chết thêm mà tiền phi đi hơi chứ không nát chma tiền on nỉ giấy bị sạch mùi on niêm sao thuận bề hết bị thì lướt ra sầm mặt ói côn nụ soi đi bề chốn vi dụ thấy mùi bề bờ xa nấu nó coi chmu cả ta sẽ là sạch thay mây nụ soi đi là cùng miếng mà hai say tì trọ al trọ sal tại nâng sấy sầm nâng bò đi và lù vùng về từ sạch trung xóm rồi đi dục nụ mùi lốt nước của nụ bạch thị trong tranh tơ lên bì lúc lưu sáng cao nà sạch cò trên trong bạch rịt chờ rụng ôi niềm mơn mục môn trầy của đôi sọc đòn lúc đó chúc cho môn trầy hỏi sạch có mến bạch bạch tù thả dưỡng trong tơ lên bì nơi thương ai sạch chú riêng trong thơm mơ chương nâng xe đâm rầy riêng trong sạch biên ngà hà của giá sạch là cổ rốt cổ rốt niêm mơn đất tuôn bệnh rịch cho ông ca ca nà có riêng trong cổ bật đập ất miên khóa vô thma chương vô đồm rấy chương xe rúi sạch hơi có chôn krab bông cung tù sạch trung trịp đúc đo công nọt ngày hơi vì liếp rực sạch có diễn chân tư đòi miên niêm mơn xin nà tì hiện hai hôm tạm lúc ban buôn ngày có ban tự đo rì hêm vọt sách công miên bệnh ông kia ôi bọc bệnh tông bệnh lìa mùi nó tì nụ ốc tiên xe nà tì hiến có thua chung rung cực cực tam mục rộ bọc luôn sách hơi sách miên bệnh tù bác ông nai ôi ốc xe nà lê là bệnh phần chí riêng rõm tam chất ôi xe bài nông bệnh nụ nếu bệnh dục nụ sách có chốt tùng nông bệnh bệnh lìa chảy lù dục át riêng ngắt lưu sâu tay mốt bạc xây cực phê xa dùng mục cú ôi sẵn ngay sẵn ngồi ổn lông ổn lôi thân ông bệnh tỷ sẵn mây nức kết rụp lúc lưu bệnh sổ rìa cao ná sẵn đạch có mến bệnh rìa cho ông ca bậc bóp tơ rìa ảm mạt ôi riêp nâng tì ảm vật thoái bệnh ổng nâng kịch mớn bệnh cầm sàn bệnh tỷ chỉ mũi nâng rìa ảm mạt bì nẹ bây nẹ sẵn đạch rùi hai chánh tơ lưng nghi trò lọc mong bệnh bệnh lê chây vừng cực bấy thang ngày nơ bê lia thang ngày mùi sẵn đạch có bó tì nèng tự đoàn sát công nợt ai niếng ưu tâm bụp hà trùng tốt mơ khơi tức thla rong thla khơi bụp hà nâng mạch hà cực bẹp hai lúc chua luôn chùl chờ vót mục cú oi trùng sắp rửa tì nâng sát sọ từ sạch miên bật tù từ rít âm mát tiên tì nẹ thà dưới ngôn tức sạch ni oi trực chạc cài sạch bài chật sân sớm bật to đầm nà tư tớp chụp lên chọn về chi xí xe màu rùi lạc bè rì chất sông tiết rôn tiên rì chả mạt tức có thể chạy vừa oi miên cầm lăng mềm rùi hơi lạc lạc bè phô sạch hơi có riêng tốt chân nê từ khơi miên phá lâu tụ tụ bè ông nước thà dì bè ní chìa xóm san than sạch nà mà đích lai có miên phá lâu mà nụ đào được chân nê rùi sạch có miên bật tù từ nâng rì chả mạt thà nếu chăm dương tin đi cho dương đá tâm mơ trong đu bần tịch sạch yên tam phá lưu bệ hãy xây nụ tử tớ bần tịch bàn cửa lấy khơi nâng át xòm sạch nức nông bệ tây thà rung ní chỉ rung ở vầy tớ dịp tiết bệnh bệ tì rửa vầy bệ ổng chết tà dương châu tử ai bệ hãy xây cầm phung chăn nếu ở tâm bộp hà ông quý quan lục tà lúc xa đạch yên đón tổ tuôn niên nụ cổ lếch bên nền một khởi niên có sưu chôn tổ khăn ốc mật tục bệnh mà nha ấy xây xua tơ niên nụ thà mà đách có chào sưu rốt chôn khăn ốc mật tục niên nha dây tọp tọp tuôn bệnh ấy xây thà bán chi mà nụ bì nẹ nà đá chôn một ni bệnh ấy xây có bái bệnh phẹ tốt dôn đôi niên thà mẹn ai bệnh rì chìa lúc dô cho bác đôi chân này hỏi có chỗ tất ngoài bằng công bệnh ấy xây có chụp chăn xua tất sạch thả nay cháu mọc bì nà bán chia chôn mọc đòn tỉ ní tớp sạch tu lấy xây thả khả nhóm bệnh cà rà tớp mọc bì nà cô cả ta xì lạ ấy xây cho anh dô mùi đồng bệnh thả ní chia sạch tớp bệnh ong xua tất tiết thả cháu sạch
mong tin đi bật thân à vậy đấy. Bếp bát sau vật tuột, tú lấy xây tam đồng nở. Ai ấy xây chóng dô thả, sẵn lại ông ní, trâu chí cu nâng niên ở tâm bộ phá. Lúc có hào cháu xây, áo chênh mọc thamai bằng cung bệ hỷ trì. Hai tay niên, chí xây miên lẹ, có chênh mọc thamai bằng cung bệ hỷ trì tam bộ đầy cả. Bệ ông cổ lết dô niên, niên có dô bệ phẹ, bệ ông chú bác. Hai có chập chật khả từ vinh tâm mộc, tớ bệ ấy xây miên bốt đầy cả thả. Sẵn lại cháu ní, hào ấy đã chí cu nâng niên. Tăng tài ông bia tay tạ chiên mộc mật lệ. Kìa nụ, ấy xây xu rốc xe nà rê bùl. Bệ bạt xó tuột có tu thả. Bệ ông dốc tay à mát bì nẹ mộc tàm tê. Ấy lâu, áo chục chăm nơi ai một trang sẵn. Kháng tư ở đòi nó. Trong thả, nhóm bệ kà rà chỉ cú sẵn có nâng niêng nì. Có sẵn tay lục tà bờ sắp rê tê giang nà. Nhóm bệ kà rà nà tôi tu thua tam tiếng ổn. Ấy xây bình chí tư bình thả bác đồ chân này. Xôm sẵn lạch cháu thói tư riêng chóng xong rộng bây lục bệnh. Hai rộng cài bán phạm phí bộ dốc mọc tròn phụ lùng kì bây bạch. Túc ôi ta tờ bộ sất thi bộ chí ôi bán chí bộ đầy bộ bốn xúc sập bài tốt tử. Sẵn lạch sẵn đáp rê phút đầy cà hỡi. Có rú rôn thoai bằng cung lì dương mọc đòn cân lạy sẵn đáy ôi à mát chăm nụ. Hai bộ bộ là mát rõ lóc tức căn bồn lý chây bình. Đón hai bệnh chí ôi niềm ơn xin là cực rộng ôi riêng trong xâm rộng bây lưu vệnh ta bằng cọp ấy xảy. Bạn rút sạch có ôi cực buôn cọp rộng tiếng phân lệnh đô đoàn trầy bì đù lưu vững lưu vời. Từ đường hai niên ở tâm bộc hạ vì à xóm ấy xảy thì muốn tiếng phê ấy xảy lãng cùng phê vô xa liền. Đồng hai bộ căn phê phân lý chây. Đón hai phê ta bỏ tăng sốt niềm ơn phê ấy xảy. Một bát ca tiếng phần bì bùa nụ. Quay bố cháy đòl cú sở cổ thơ mây. Cần lõng mọc bấy thang ngay cơ đôi mọc. Tớ bệ ông nâng niêng chi dìa. Thoài bằng cúng lìa lục ta. Niêng có sở thực phần này nâng ảnh lái lục ta. Bù tăng phì cao ạch mọc. Bùm đá lạc bay tớ nà sọc. Ây lâu mình đăng chi cao nà. Nâng bán mọc thoài bằng cúng vinh tì. Kìa nụ ấy xây bán phát đám tớ niêng nụ thả. Ba niêng từ đó là bà sát hỏi muốn nâng lao từ lời bà sát lũ. Niêng trứ áp sạch mà hai đàn bà tiệm sân bay chôm bà sát. Rúi xâm lăng từ khu nông bà sát lũ. Tớp niêng bàn sọc miên sở đầy xuống sở đầy. Niêng sắp khóc cực hỏi niêng có lia chanh tử. Lũ từ đó là bà rê chụp viên hỏi muốn nâng chôn bà rê chụp đông nặng. Bà rê chụp viên bàn thứ tám bọn đám ấy xây ớt chôn. Có bán bà cọp đòi cái đấy sọc chùm rán ra hồ tử. Tùm nón chìa đòi xa rương đi tệ đắng. Bán chìa khmai dường miễn tùm niềm mùi. Thế nón phêl thơ bị thi làng tiệt thơ mấy. Cứ kê nì dông dông chìa ma mùi. Hái ba bà tiệt sân tiệt bầy chúng. Hái sạch tớp kê dọc làng nâu. Bạn rương đi tiên cầm nát sạch chìa ma ní cứ chọc trầm phổ năng. Phục mai bằng phổ ôn dưỡng. Xôm tôi sẽ sắp cầm sát chỉ mùi nâng channel rồi bọc nhầm bát vì phụ bởi đường này tiên khám ai bà. Channel này luôn mùi âm bà. Bởi sân bà miên cầm hò khó chung đã chết tình ảnh mùi xôm khăn tệ phê tốt đó là rụp nhầm bát phong bà. Xôm chạch bật tông subscribe nâng rụp cần đăng bà nè mùi phong đâm bày tự tụt bàn vì đồ thơ mây muôn kế. Nhầm bát có xôm thay làm nó cũng tự đo là phục mai bằng phổ đại bàn dục chất tục đã sắp cầm sát chỉ mùi nâng đường này tiên khám ai bà. Và phụ bởi đường này tiên khám ai bát sắp máy bà. Dốc bì bò rán, dốc mà ăn chết xe máy. Phần tay càng ăn bọc nhầm bát màn sau chỉ bọc mai phần màn thế bạn. Nâng ngay xong mà chia sẻ phong bà sân chỉ miễn tiệm bởi bởi màn xóm rũng. Chỉ trong cơ rối khi nhầm bát cửa xô mỏ cún nâng xông thay làm nó cún. Đó là bục mai bằng phổ ôn đại bàn dốc chật tục đã sẵn lắp nâng cửa đồ chí ca chiêu subscribe. Cho nên là bọc nhầm bát đang đạo rụt cần đăng mà đại mùi phong bát đảm bầy bàn video thầm mây muốn kế n. Xong ấy từ tuôn tiên đến ban nâng sốc hiệp nó sẵn năng lõ nâng thua đầm ná bật cọp đời sốc sạp hiếp nâng tiếng phê tớ nâng tiếng phê thật lọc mọc quênh mà phê channel ni nuôn là mùi âm rồi bọc nhầm bát mà. Xong ấy chốc chây khi nông chỉ vượt nâng cực hiệp được cạnh bảo. Quay tới bắt tay màn miên rụp hiệp chì lên lẹ đôi chỉ khơi tòa bà đây hết mà bọn bọn nhớ. Để bàn sạp cộng sát nâng miên chỉ rụp hiệp bằng tình bình tuyết bàn bạ. Chỉ mùi nâng ca phạc đô à rõm rồi bọn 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 bọ
dương ai đã bán tam cả địa sản bờ sân chỉ ở tiếc chim ai cắt nâng ở chia sải nâng cột roll của phong cốt con nâng rupee được chim bán đạn ní mình bán đôi nâng con ca kết được bờ sải dương.